Kamasina Dorcas Kimono umwakanisi we programu yino. Waliwo umusaani isi bamasa bafura bukali inga eyo bawulila barekeresa khu radio. Radio bakanga nakhalondo. Mumuwulila khu nakhalondo nenga afana simwamanya nga nafana ta. Ari ise kumwiko kuno nga kusimama naba nisiroro nandi nase wangenisilekho khu radio. Namala nesinakile khamuyima angenisakho namwe ese mayi sokhe mukenise manya inyanga khangenise. Kale ari ano esindi nasangalile nabi lwekhuba kamaroro kase kakana nindi mustudio nomusani isi murekeresatsaka nabi mwesi bafura bukali simumanya muri Martin Kiboya. Nenga khamukanikhila ta khulwekhuba lulimi lwe lukenda bulayi busa anyala khwikanikhila. Papa nakhwakanile. Kale mayi, sebananga bari Martin Chiboya, Chiboya alio lye bumayi bukhotsa badadili. Era nafuna ni title ikindi bari salongo usala bakhwana. Bakhwana mbasala mu 1993 January nga lutwela. Kale etitle eyo nayo nachifuchilila naloma ndi yes. Ise basala enyondo, Nyondo sub county, khafo bakhalanga bari Purunyende. Khafo okhokho babandu tsinyende tsabalumatsaka nabi. Nenga nafuna kumulimo khu UBC naba nikana endie khukanikha khu Purunyende, that was just shilomo shesi balanga babandu. Ipurunyende inyala yamayo omundu nga Martin Chiboya. So chila obona ntela khukharambisa nabi and I'm very proud of it. Mayi wase niye omudadili omumakombe Magdalena Nagudi. Ama ebudadili eyo balangayo balangatsikayo bari ibufupa ne ari bari ichiguli. Baba bataru baba bakhana bataru mufamily nomusinde mutwela bamulanga bari Francis Wagama Mazachi. Ashiliyo omulamu. Ari mayi niye omukhulu mufamily yawe nga etsa khukhwalikha, wakhwalikha womufu papa Joseph Nasheru. Papa, papa ni mayi bosi batakhane. Bosi batsyayo balio ta nenga bakhola kumulimo kwe kamani. Ari abawo mayi uwalonda mayi nga ayelekhesa mayi nga etsa emwalo, naye wakhwalikha emwalo eyo khumusakhulu bari William Musungu. Imwalo oyo inayo bari bukhaba oyo, ari umutuwa niye wakhwalikhawo omusani bari Napule Mombasa. Naye imwalo oyoyo. Kale eyo niyo efamily yesi namamo. Luwande lwa papa, papa aba niye bakoko bewe. Mutwela niye bamulanga bari Nastanzia wakhwalikhawo omusani bari Constant Munialo. Bosi wabamanya. Ye nabamanya bosi bamakombe. Ingachi ibulambuli Constant Munialo era bamanya efamily ya Constant Munialo bamumanya. Senje okundi watsa wakhwalikhawo omusakhulu bari Muyelelo bosi bamakombe ari. Niye osala papa wa Rita Namwengi. Rita Namwenge eyiyo emyoga. Kale ye family yefwe eyo. Rita Namwenge wandayo. Umwana owasi. Papa wa Rita Namwenge umwana owasenje sendi wakhotsa. Yes. Uwa papa, papa wana wa Rita ni nawe wakhotsa ni wasenge. Yes, wakhotsa ni wasenge. Era Rita, Rita atsoyeyo mikhono chicha ni Simon Mwalie. Ari abawo senje okundi atsa khukhwalikha imwalo ebushende eyo womusakhulu bosi bamakombe ari bari Lukuya. Abawo okundi bamulanga bari Shakamu, Maria Shakamu. Shakamu aba omutu. Yaba omutuwa. Ari akha ni family ikindi senje okundi akhwalikhawo omusani bari bari Namanyesi. Inayi ingachi yoyo ikalawa. Ikalawa bari Namanyesi bosi bamakombe. Kale niyo family yesi namamo. Nenasima nabi basenje nibakhotsa batsoyesa bulayi. Ni papa akhutsowesa bulayi. Mufamily khwaba babana likhumi, likhumi I think likhumi. Mufamily ya papa wowo. Papa wase. Barurandure. Muli nga likhumi. Suli suli mukakafumanya muli likhumi barura likhumi. Kane khayemba bale. Unyowa bamulanga bari Lucia Kimono wakhwalikha mubusogamwo akholeye arambiye bari Canon Ibula as inspector of schools. Uwekhabili bamulanga tsaka bari Regina Mutonyi fwana wamuwulilakho. Regina Mutonyi. Arambatsaka ano khu UBC Butebo. Ye naye ari mumakombe. Oh. Ulondayo bamulanga bari mukhawe Chenyi Sitina. Asomesa Namagunga aretiringile last year abasomesa Namagunga. She was doing history, chemistry and biology. Byesi abasomesayo. History, chemistry. Biology and economics. Anyolela wasomesakho Nabumali High ne aretiringile Namagunga. Ari uwilakho aba father bari Reverend Father Charles Wasieba niye waba omukhulu khusisi. Ye watsa wele amulanga. Khwilakho omukhana bari Paulina Nashielo naye wele wamulanga watsya. She was a degree holder from Makerere. Khwilakho ukundi ari ise nila nalonda khu Paulina Nashielo. Ari nase ndio niye oli khukanikhayo. Naba nomukoko unonda bamulanga bari Assumpta Jimono naye wafwa. Wilakho ukundi bari Goreti Buule wafwa. Ari wilakho unonda yesi nomandi unonda right now bamulanga bari James Matongo asomesa St Peter Clever Bulambuli nenga ise ninaye we are model farmers ari khushalo Nyondo sub county. We are the model farmers khuli balimi khuli babayi. That is what we do as a family. Ari ulondayo naye bamulanga bari Fred Haukha wafwa. Ari last born bamulanga bari Jude Wasieba yekhala mu Washington DC. Wamalile chimiaka 13 wayila omuzungu. Ariyo bibye mbimanya ta. Sendi ni babana bataru bakhwana nulonda bakhwana. Ngokhali witsa khubana ta. Likobi lye bamasaba. Imbalu. Imbalu bwari wamukhubala busalikhana bwo. Yes. Walanga wabala bapapa ni bamayi bakhotsa basenge. Yes. Wetsa wabala bawandayo. Ari iwewe ngokhali khola khusala. Likobi lye bamasaba. Ase likobi likobi ilyo ndimala mu mwakha 1986 1986. 1986. Yes. Ngena mwiza mu burangirisi. Aha. Actually khuli khufominga shibina shefwe she bamakochi. Khukana khutsa khubona omusakhulu khumubolele khuri president Yoweri Kaguta Museveni. Khuri ifwe khuli ba Museveni iwe bawamba bukhulu. Ifwe bakhukhala. Ifwe bakhukhala embalu. So ifwe khuli bamakochi nawe. Ne makoki wenye? Makochi wefwe. So khuli khukhola shibina right now as I speak. Khuli khukana bamakochi umundu akhulile bamakochi be Bududa 1986. Ulambuli the same. Namisindwa. Manafa, Imbale, Sironko ni Bulambuli. Nina misindwa mbona achibalile. Khukana khube atwela khukhole lituli. We want to be models. Umusakhulu ali khuwangala nafwe khwawangaye. 40 years ago yesi bakhukhalile embalu. Khunyala khukhola shina ebuchisu shishokesa babandu shiri ifwe khuli babandu balayi ate abandu banyala khurera injukhachukha nintswatswana ebuchisu. Ikhukana mumakochi befwe mubemo babifwi mubemo barabayi bapanyako khukana khwinyukha efwe khukana khuba wenyinda alia khubolele babandu openly omundu nga ali ni shesi akhola ali ni problem khumubolele just openly in good faith. Khukana khuba shekhubonelakho ebuchisu. Shenamala babana ndi na bataru. Uryo arakhurekesa khubana. Babana bakhwana nibo ba first borns. Babana abo nabafunanga nomuchela muwase nga khuli khusoma bibindu bye binabi bari pick and play bye kumwinyawo. Omukhasi wafuna shisombo nenamuloma ndi wewe nase nikomba babana ukhagezakho warusamo ta. Even friends bamubulala barusamo naba ta mayika nokumi you will live never to regret. I will stand with you wade nabo omutambi. Mwaba mu sibina sinesho? Yariwo nga khwamaliye khuli Makerere khusoma. Khuli khusoma Makerere. Ese nayila Makerere ibuchisu nayetsa ne bachisu bangarangarana bari. Barira. Nitsa muno nafuna omukhasi omuganda bamulanga we clan yesi banga bari balugave. Abolugave. Abolugave. Ariwo oli musajja wa kabaka? Musajja wa kabaka. Ari ise ukanikhakho omuganda wakuta omuganda ebuchisu ta. Ate nase muno inyo bakana busale. Unyala wangutile ebuganda ta. Uryo. Khwakhola bond. Ninayo katikiro oyuyuyu. Khubanga khuli atwela busa khuri khubonana busa khuri. Ne Yani ibond yesi khuli ninayo. Omukhasi wase nikhaye ninaye, namulindile wanindile. Yasi namuloma ndi khumiakha chowo rurayo, likhuva luchendo yetsa lipesa rureyo khwikhale, be a housewife undekhere vilyo. Ari vavana vakhwana avovo, vavana avovo namamonitoringa nga vyesi vasoma, ori vyambakana mukhana nomusinde, mukhwana ni namono. Mukhwana ni namono. Vatsia khuuniversity vamala, vakhola industrial art. Vombitsana? Vombi, ate nga vachendela atwela vari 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 vari. So nga vamala namala ndalitsa khuvayenzera chimilimo. Vana vari papa tawe, we have a dream. Tsimbapula tsifees yowo nga niwasasula amba tsimbapula tsowo tsi. Musinde wanoma ari I have a dream. Which dream? Shangala nabi napatsaka ni vifusi. Ne vasali va masaba shembavorera, mwana nga wakania shishindu shewe, help that child, recheresia mwana oyo. Kali omwana oyo kumuchisanga amisa mushi vari khukhwimba ari am a musician vinanu khukhwimba khukhwimba. Khwimba warusia album yiwe nenga vyesimba sendi omusani we idini, omumasaba. Vyesimba vyambakanakho ne idini ova vya were ni vyesimbanga noma ndi ova vyambakana ni culture yase poor. Basi wama nga akhupa vuvwenya vwe asindikha khu social media. Kali vazungu vamuvona, they identified him. Valoma vari aa mwana yuyu khayetse enono khukhola shina khukana khumumitinga eno khumuvone khukana akhukholerekho kumulimo eno evuzungu eno. I thought it was a joke. Narumira omwana wase endi iwewe vavifwi vazungu vareyo vatsili ate vakhola vindu vya mutika. Ovanga omutsili niye oli impotent. Ukhasala ta. Nivo vava active nenga vakhola vindu nga vye tsimbusi ni tsikhafu. Omwana khwakhavisana, omwana wamonitoringa nga amberesia invitation nzitse. Mpaka khwola khutsa khunina indeche entebe namala omwana yambiyayo, khayetse embone. So nga natsia naprovinga, indeche yamwira wachira KLM ye vagaga business class. Namala omwana oyu vaviya namweshi wanina indeche ari ndi khutsia khundeche nenga nikhaye esi nikhala naflashinga icamera mukakase muri natsile. So omwana watsia vazungu vamwa contract yekhurambaya as a musician khusangasa vagaga avava, the rich people. Vavalanga vari vachendera khutsiship vari cruises. Nga niye uva entertaininga chiminyonyo chesi akhupa akhupa vazungu vinyukha vashina. He is a writer, omwimbi ate omwene okhupa instrument. Akhupa ni keyboard wamanya ari he is just an expert. Kale nga watsia vamwa contract ya chimiesi chisesaba. Chimiesi nga chisesaba chawakho, omwana evisa yawakho nga ali khukobola Uganda. Chira mbolera vamasaba nga navalolele mucamera, let's be good people. Napira Honorable Oliver Wonekha nga ali mu America as an ambassador. Namureva mayi omwana yakhola arie, Honorable Wonekha wanoma ari ari khale yayitsile eno khufuna ivisa ta, khale yakoboye Uganda ta, he can connect in another country there khufuna evisa. Kale omwana oyo wasobola khurenewinga evisa, arenewingila vari mu Bahamas. Nenga atsia namuloma ndi iwe shakhuila America shi, watsia ori uli omwimbi, okhupa egita, okhivilile egita yowo. Vasani valova khumuwa egita, wamayo nga valova khumuwa evisa, wamayo nga ali khulila kamasika nga atsia. Why am I saying this? Were atekekha vivindu vye vyesi ukhamanyire ta. Kali omwana wamayo nga ali khulila kamasika, nga achenda atsia, omuzungu mutwela wamuvona munanu mundaviro, mwidinisa wamulanga ari come back. Ulumire ori omwimbi can you play for us some music? Wapa kumwinyo kwanywa vasisikha chimirwe. Atsa khupa kwe khataru nga vazungu vali khushina. Vana vari lekha passport yekhutsa khuwa evisa. Namala were akhola ebindu byewe. Is this how God works? Vamuwa evisa ikhavatsakakho ta, vari tourist visa. Iye chimiaka chenga chivili. So vamuloma vari nga nochendera khuship ni vazungu vava. Wina khumanya vye mumetsi marine. And military should anything happen. Watsa wakhola marine and military. So time yatsa ikhola bamuwa citizenship. Araramba bilala nakamawo. Orio. Ari omukhwana Khamwakana omwene ekanikhile. Esi akharonyele mu Uganda ari ingana mumunchenise umumasaba uli international because he's an international man. Nenga lulimi lwefe asi lukanikha? Akanikha. Orio. Akanikha nekhunywa aba uringanikha batseshelela nama ndi lisina lyesi uyilile mukhwana you might get a challenge somewhere. Nga bakhureba bari umumasaba what proves that you are umumasaba. Shilingi ese when I wanted to renew my passport khufuna ya East Africa. Nitsa mu internal affairs bari Martin khubolelekho koloma ori uli umumasaba. Umurebe nga nomumasaba. Khuyila mulumasaba amatsa Martin kukulile ano but you continue with wherever you are. So kaliyo omwana omukhwana omukhulu. Omukhana naye sayo sali khujoininga wandaye batse barambe. Because he has a business there batsa khuramba wandaye ni wandaye bakhwana. Ulondayo naye alimo naramba mu breweries imwo mundali namuloma ndi wakharambayo nokhamela ta. Okhamela ta. So Namosakho? Yamosakho ate ese imbarafwira ta. Newe Manye omosakho. khumosakho ni khunywa. Newe omosakho? Sayi narurayo. Khurusakho basawo bali khungobelesa bari nywekho khawaini. Nase omanye nachendele ebulafu yaba inywa spirits. Nga wakaniye spirits. Nitso tsosi aye narurakho because of my condition ndi khukora. Ate ndali naswatsa mubandu. Onyowe bilayi ingo? Unyala khunywa wibile benga batsowe buchizi banywa bibilile engo. Bibilila ni kimilimo kyawe. Ni kamasina. So entirely ise niyeyo. Ndi ni family injeshe naye nafunile babitsukhulu. Yomusinde namureba nawe wali khukhole khurie bakhana bambeye babitsukhulu. Yari papa ndi ni ba girlfriends babili batsungu nalondakho mutwela. Nama ndi yari wanjeta. Aliyo khuloma bari umucherama ubona khusutia kusetsa kwamaliya mumoni kuri akhurerere. So I'm giving him time. Wanoma ari papa wenga niwayetsa owowo nase Nase owase. nenakhuswatsa ta. Nenga atsa khutsa isatsa yaba naye likobi lyewe bamasaba wahanda. Wahanda. Ahandile engo? Ahandile mukampala muno. Awo niwo buwangafu. Ibwo buwangafu ta khwafuchilisana. Mwana abe kumwakha ori kwembawo kutabula wang'awa awawo busa. Weyembelela. Indura khutsa khuramba akona mungurire. Waloma bakhana nimuntsikalile muntsu. So namuyeta. Kumukhono kwarafuwa. Namuyeta ari papa nunjete busa se babandu bowo babarafwina banyala ta. Namuyeta watsa mwidwalilo bamukhola ilyo wamala. So ari bakhana bayisalila babitsukhulu wandaye omukhwana namuno wayisalila babili oyu naye mutwela. Ali naye ali shisombo ndi khumulomela nikasa babalansinga babili babili. So shawele. Ari time use yekhusala nga nakhola imbaka bari barisalakho omwana wembaka. Nama ndi ari ese esala omwana wembaka. Ni 2012 nalongana ne khukanikha story ye babana ye tsipampers nga batesa mayi ese etsa khukula anina khwafuchisana fwe khakhulele babitsukhulu. Era khuliyo babana bataru babitsukhulu bataru. Ese ndamba khu UBC. UBC nitsakho nanikha khutsa khumbewo in 1987. Nga niwawonele bufuru? Nitsile Kampala. Museveni wahambile omusakhulu president Yoweri Kaguta Museveni. Nese ndi ano nasomela Caltech Academy. S5 nasoma ni Kutoyi. Kutoyi Moses mayor we Nabumali. Ari khwitsatsaka nga bakhurera omanye khalekho bari we discuss literature books. Ese nakhola literature at HSC. Se khwitsa ano khudiscussinga khudiscussinga. Balebe bangana ano bari itsa obatsaka ano we discuss time ili tabula. Program bachilanga tsaka bari writers club. So ari nitsa ano khu UBC just S5 nga Regina Mutonya aramba ano. Regina Mutonya wandayo. Wandayo so omukoko wase. Omukoko owo. Kale naye waencouraginga nenikombatsaka omusani yesi balanga bari Bale Francis. Bale Francis. Omumakombe Bale Francis. Kumulebe injili yesi asoma amawulire omusani asoma otwela ali khung'aya nenga ali khusoma kamakhuwa. So isho shanjusa kumwoyo kwase naba nakhasoma. Paka ndambekho khu UBC. UBC by Radio Uganda by Radio that time. Uganda. Yes. Ari isewo niyo esi ningilile ano discussing books. Bamasaba balala baliyo bali ni tsilomo tsesi bakanikha bakhumanya ta setsoweyo ano. Nga ngola program ni barebe bari mumakombe kichonjo, abawo mumakombe bari Peter Wandera, internship nakholela ano ngesoma kamawulile. Bari Peter Wandera, abo nibo baba bakhama basi. Abawo ni mundu ukundi bari Canary Mugisha mumakombe, aba wandaye wa Paul Chihika uwabakho MD ano. Nga khuba muno khukanikha bandeba embalu inywe mwinjile embalu, ari Canary Mugisha wakhubolela ari somawo mumasaba nenga andi asi ari nyala khumubira inyuma bamukheba. Nanyola ano Richard Katami Bwayo, abo nibo bamentors basi. Kale namala nikhala S6 nasoma namala, mundu mutwela wangupila isimu ano omuchelema mutwela bamulanga bari Florence Bonabana, ifwana wamumanya. Florence Bonabana umanya. Abakho manager wa radio ano. Oluma ari Martin, wasoma kamakhuwa but there is a post here of a presenter. Ati niye ana bamulanga bari artist. So ningira ano in 2008. Ano khu UBC ngeshili Radio Uganda. Ano nikha khuramba. Ni through appraisals bakhubona. They see you. Richard Katama ano mara Martin yokanikhile bubi. I used to listen. Even my sister. Regina Mutonyi ngambola ano lulimi lwe barurambisa khu radio ta. Ukundi Bale Francis nyingana khusoma kamawulile ari ewe lutsungu lulwo tsiobe mubutebe okanikhe lumasaba. So natsowa ndio ise tsoweyo appointment ye khabili ilakho 2012 bongesakho kumusara. Ari tsino tsitsile tsosi tsitsi revamping and so on. Nga bari umusani okhwinikha khumuwa kumulimo. So that's why I'm here at UBC. Bamasaba balala bapakho tsisimu bapa muofisi ano bapila manager wase, bapa muofisi ya prime minister nga baloma bari Martin yomuwone. Ese ndi umusani wa appraisal. Ibamala kandimisa kabusa ta. Two, bakhu appraisinga nga performance yowo indayi. Imbi, indayi bakhuramisa ngembi baliteke wachi. Baloma bari wetsia wileyo nga olime bibinzali oba olima tsikhurera kamalelu. Tsolusaba tsokhuli tsinyende. Nese bamasaba mbakana nabi chira nalobela muno. Adverts bakhola wano tsa promotions nese naloba ndi ibutebo initsa khukhwikanikhisa lumasaba ta. But I have concern for my bamasaba. Se nitsa ano nakana khukhwinjilila omundu on personal grounds ta. Issues. Shalio nama khukanikha ne honorable Apollo Masikani khumureba barema barie bibindu bye babikhali benamisindwa. Narera bibi tsilomo tse babikhali, narera Apollo Masika, bauwa nabayenza bashili busy, but to resolve issues tse bamasaba. That's why I'm here at UBC. Ari UBC senga wabalile ori serious contract 2008. Chimyakha chinga. Ndi yano imbano. And I'm committed to my work. Orio wanyala wakanikhe bulayi nenge waliwo bakhamanya bari balala batsa khubonakho shalo nabo sibakhubonakho ta. Ne ukhola oriena khubona ori ukanikha nilikono wewombekhele basani khwamanya mupakukha busa mukhokha busa. Umusani wakhilanga omukisuri wayinjila embalu. Nitsibirisa yowo matters. Senamila mungo papa aba bakatuliki shisala ni mayi bakhwikisa discipline. Singa oreba bamasaba besi bapatsa kashiboko khufura it was me. Abandi ni lirima likali nganikhilanga but as time goes on chira ari sembona balala buchisuye social media bali khukhomana birekeresana bakanikha tsilomo tsikhali tsindayi for what? That is negative energy. Ase kamani kakange positivity, love for one another and development. Era nga witsa khu UBC nababolera we make arrangements, witsa wakanikha ni babandu, you bring out issues. One, this is a national broadcaster. Iyeta babandu yaguidinga babandu ifwe khusettinga agenda ano for other media houses babonele khusifwe. So if I'm arrogant and bad, surely I'm not a reflection of what UBC staff is supposed to be. Abe akhabewo namanya ndi uramba khu UBC bakhuwulira nawe bawukhumanya bulayi ta. Nakhukana witsa okhwe profile Sari namba ne lumasaba to the world. Aho kanikha shano khuri namba ne lumasaba. Lumasaba to the world, but you do other things like I do. Ne khuba arrogant, bunywanywa, khukhwiyilila angaki, Khufubye nga basho. It is not what makes you. Sari nga nalolele ebuchisui, ibanga owiwana khale injendela khubandu mbabolela ndi wase akhola marini ndi umurafu. But I don't tell people, it's not necessary. Andu babolela ori omwana waramba ni Joe Biden. Yes. Isho nimbabolela era nababolela ano. Ari iwe nga wimikha khukhwilekelesa Martin, ukhoma Martin. Iwe ulira background yase, you will understand me. Ate se usually what I do, nga namanya ndi I've offended somebody, I don't lose anything. Okhuloma ndi wandayase. Nziyakhile. Nziyakhile, I'm sorry, let's begin from here. Actually basale babase bafura bukali, we have begun the bad way. Khwanywa khwalomana nakhulanga ndi aa itsa khunywakho khachai fwesi ano khukanikhe. I tell you I'm sorry. What do I lose nga nakhubolela ndi I'm sorry? We begin a new chapter. Most So of my nguhata? friends, most of my friends, I don't want to mention names, but we have begun the bad way. Iwe okhalikhakho shina nga wayeyo washo mumasaba lukosi nga nikanikhe khuloma yebukuka yabeyoyi. I don't feel shy to say that. Balebe bananikha bari yuwa gabyalile yuwa mudoma. Now, let me investigate and see. I discovered, okay, nomusakhulu Mike Jude Mudoma ne abakho ni issues according to court ruling, ibyo byosi nabisoma. Nenaloma ndi okay, khabili batse bakhole nga nibakana ate bamasaba bambiyila balala khulwe bukuka. There's nothing I benefit from bukuka, but I got concerned kubanga nga bukuka bunanikha ebuchisu. I was there. Aliyo omusani aliyo omusani bari washikanyanya wamumanya? Ta ta ta. You don't know? Niyo wenyukha hasi wandikha bibindu bye arakana khuba umukuka weba We bamasaba. Webamasaba nekhwama mulebe wanje ibichisu iliyo babandu istudio yabamo ni security nga khuli khudefendinga khuri aa bakhole bibindu butufu, apana khukhwitsa khu national broadcaster khubiya bamasaba khukhola bibindu bya panyako. Panyako. Wanu buli bari wangulupili ukanikha abi Wangulu- mubandu shalelo ukanikha ashi kumukamba, you are speaking another thing. So I stood my ground, khwadefendinga paka omusakhulu Wilson Wasa wamimbi wikitsanga omukuka ibyo olimbolela olindeba lufanyi. Khakhureba olundi. Khwama omusakhulu Wilson Wasa wamimbi wamala etamu iyewe, he went away. Actually khumulanga fwe mululimi lwesise emanye bari emeritus. Emeritus niyo omundu uramba watsa nga alikho bunini bakhumuwona muofisi ta. Retires Retired. honorary. He's retired but not tired. Not tired, but he has to go. Omusakhulu Wilson Wasa wamimbi watsa bilakho omusakhulu Sabobo mushikori welamu omuse lukosi. Oyo I don't, namwakanakho. I don't want to comment injeli yesitsa kubanga asinaba ni birebo bikali nareba ni babandu inywe inywe mwatsa mwandikha tsibaluwa muri omusakhulu Bobo Mushikori walekhele nanu as Ehe. Eheya niyo oli khutsa khutakinga off from Bob Mushikori. Namala omusakhulu yaba mulamu khaye namureba newe, did you come that way? Nga baloma bari tsinda tsili tsitaru iya Iya Mwambu, Mwambu, Wanale. Akhutsila mubukhulu Mwambu, Mwambu. Mubuyi, Wanale. Wanale niyo omutu. Yes. Niyo weshakamo. Owandikha oriena ibarua wandikila Honorable Yoweri Kaguta Museveni weshirifwa ori nalekhele you to caretake from me how? Abona olomandi Babi byabwe byesikuka. Ate ibyo bireramu nga mwamanya muri omukuka balonda mwapa khalu ate iwandikha Ate ibarua khutsa eri. munda tsindaru tsindaru tse bamasaba. Yes, that is not fair. So niye sinananikhila naloma ndi oba bakhola shi oba bakhola shi, they have to go through the same process bamwambu. Nibyo chila owulila bamasaba balala banganikha bari Martin omubi baruwa Mike Jude Mudoma. I don't take any Mike Jude Mudoma. I've never, I met with him recently nga ndi khumureba ndi omukuka we bakhuwe bukuka, what is the way forward? Bakhuwe shishindu, government has gazetted you, but you are very silent, why? Niye sinabona Mike Jude Mudoma. Omusakhulu John Amram Wagabyali njikhumubona atsakakho ta, and I long to meet with him. Nebindu khubikhola openly khuryo khuryo nisingana bamasaba. I want peace in Bugisu. I want unity in Bugisu. Kumwenya kwana kwa Juliet Mugire butwela bwe bamasaba. Butwela bwe bamasaba. Go. Era babimbi nga abo nibo besisimakho Juliet Mugirya, Michael Mwasame, bosi bosi bali Buchisuyi. Nese chiminya chengana sese chilimo message indayi. Senyala napana chiminya chesi balala baganda bapa ano, barakabila kapapala. Bali bend over, bend over. Bali bend over and I see. No. Kiminya kali foli kumwenya kwe liswa lyefe. Yes. Butwela bwe bamasaba. Seniye Martin Chiboye. Nengana khubabolela ndi balebe iseniye eyo. Abe naye bisasa ibabonakho shifani shase ta. Ninalomele ndi nimumbone. Nga nitse khufwa mulitsa mumanye muri iyo niye eyo. Generally iseniye ese Weni bulamu. yoyo. Uryo. Khu UBC ano bacheni nga niwitsa sengwinyayila bulayi neba ni content. Bano babitsa ano khukhwinjilila Khwitsa basha khutandama blackmail. busa, Blackmail. Ise iyo witsa muprogram yase ta. Inyala nimisa ano apila basilikhale security nabandu iyi nimwitse mumurusa. It happened here one day. Mu studio. Nalangile omusakhulu Simon Peter Nabende wa Moto RDC omundu. Mundu kundi wambiya wibisare khwafuchilisania ni Simon Peter Nabende wa Moto. Bitsa ano mu studio banyolamo bakananila ano and they were not in good terms khubanga babandu bo bari biba tsibumba tse babandu in Bulambuli. Ari Simon wakana abambe. So there is a way they were having those issues. RDC versus councillors. Muli wanje bakananila muno. Lutalo lwaba muno omundu wanjeta niye Wilson Watira. Chila asenganganikha khu Wilson Watira, I know the person I'm talking about. Ate ese omundu ngubolela. Wilson Watira wamala papa Simon lekha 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 lekha. Because we're saying a full RDC, how do you bring me in the same studio with a person whom I regard as a thief? Saya Wilson Watira. Nga basile khanakameo mayi. Tawe. So this is what I'm saying. Umundu nga witsano itsokanikha ibindu byombakha babandu. Radio tsindala it is okay. Ta siriyo kuti nabanyaba bali ni kamakanda. Nibabonele ano. Mba sisi Ari nga wale- shili nga omundu mutwela ebuchisuyi is a panelist naye aramba khu radio ndwela ebuchisuyi. Watsa khu social media nga ali khubolela babandu ari Martin panelists bewe besi arere mu studio they are arrogant. Wewe uli mukhama wasomba ba panelists ta. Nakhala wano ndi Monday mbe ni James Mututa. Abanyuma olwakharano ba ni Simon Peter Nabende wa Moto nga ashili RDC. Even these days I bring him on very sensitive issues. Ari wotsi orera khu social media ebuchisu wabolela social media ilikho abandu lukaga. Ori Martin Chiboya his panelists are not good. Bina namubola ndi mister mind your business there sebyengola ano nimbimanya. Kasita bibanga ibili bilayi ta management inyala yafuchilila ta. So this is how I do my things. Very simple. MP nga witsile muno. Accountability. Ukhitsa ukhwiwana busa ta. Tell the people your achievement esi ukhakholele fuchilila. Politics of blackmail. Se program yase bwasheye khwinyukha nikarurire bindu bye omundu ukhwisuta oloma omukhasi wowo ori mbe breakfast indi khutsa khuramba. Omale wole ano unaye khukanikhilila basho bubi. I don't entertain Ofanolile that. byo byabusa. Yes. Uringanikha khu BCU bari Martin wakholile bubi. Ninye baranjilisi ba BCU, are you doing the right thing mu BCU? Oba Masaba Cooperative Union. Ingana khukanikha khumasina ke babandu nenga the fact is you are charged with the responsibility. Uli khuwelesa babandu sesho shonyene sheshitsina. Mukoko wanje aliyo eshindu shesi bakhulanga bari PDM right now. Kamapesa ke babandu. Abandu bakhulya busa. No, khunyowelela. Iwe okana Mba bali kamapesa. khukakanisa babakanisa. Yes. Bali Iwe khwifunda okana bene. orusekho. Nomundu niye khutsa khusasula likobi. Why do you shift the burden to that person? Sesho nisho shimamisa kumutambo wanga muri Martin shisani shibonekha bubi shakhubonekha lelo. Let me tell you. Babandu yeta babandu. Yeta babandu babikhali. Senga nalwala mwikanjilo wa bills tsitsa nasasula million 37. People came and paid my bills. Awo niye namanyila ndi I still have more responsibility esi bamasaba ni bana Uganda. Umufufu yesi esili ogwalo. Program yoba eli season oba shina ni wafwile. People are praising her. But what will they talk about you nga wafwile? They are saying Iron Lady, the peacemaker. Mbawo mukhomele. Mbawo mukhomele. Khulwashina bakanikha ari nga wafwile. Ninyu bali bakanikha shi. You see, these are the issues which make me very humble and simple. Warama umonya busa. Khurusakho nga wanumbile, nga wanumbile. Aliyo omulebe mutwela ebuchisu yatsa wakanikha khu social media, shino ela khayinjikanikhe, niye namubola kamasina ta wimanyile. They were chatting on social media. Wabolele owashe, walomele owashe, khayengusomele message yomukoko wanje, don't mind. Nga akhumala ne don't mind. Sengana bamasaba khube disciplined khuye lukosi. Omumasaba ayu mwenyi, mwenyi Davis. Niyesi nabikha message yiyi. Mbwari siyangafu wabolele wakhuwa. Ari yuyu senior wa Davis mwenyi. He's my counselor, he's my friend. Wamanya? Davis mwenyi yesi bosha asidi bayo asidi mufesi. Afana nabamanya. He's a commissioner in office of the president. Mbwari siyangafu fabala khwatala sikhusili. Yes. I will give you. No, arambira hano. Yeah, at times he gives me fuel aromatini tsoelese mama sabo. Ari yahinga ari hari, my brother, one day Martin threatened me on phone that UPDF soldiers are going to abduct me and take me to an unknown place when I do not support Mudoma. Wari can you imagine? Lukambo. Nase namwiramo namweleza message ashihutsira atsakamuta. Namureba ndi, are you sure? And he works with the government institution. So bali baba UPDF bali ho forum yoyo. Bande bari Martin, when did you start having control over Bamasaba? I've never spoken. I don't even know that man is phone. Bali ho kani hano kundi buchisuyi. Bali lecturer mu university bali khunguta. I said now Bamasaba, what do people look like? Era yu namuloma ndi namupromisinga kubanga nakanika kani bakhulu balala mumaye. They were saying no, we have to summon this man. Ukhola bibindu ngabyo ta, what do you look for? You talk sembole aba bandu ndizinasomera khutsingu. Khoba abana 11, but me bana sena baasi. Aba papa kampesa ketsimwanyi kasomesa bakhulu. Tsikhafu tsasomesa babila, tsimbusi tsasomesa. Ari sena bomusani we tsimbata ni tsingu. Tsingokho. Ano marile nalondo tsingokho utsokuli tsiyasi mumusakhulu. Abo headmaster nabo mali bamulanga bari Samuel Wasichi. I think you know him. Namula. Sena omwana we Khachiti. Papa amandile Khachiti arilile Samuel Wasichi mu office. Mwokesori. Akhusomese, akhufujilile. Mulakwesa tsikhumuyile tsinusu. Khurera tsingu. Khwisomelo. Ilole embufu. Tsasasula fees, tsasasula ni byekhulya byosi. I don't feel shy to tell the people. So I know my background. Sinabo omusani wasomera tsingu, wasomera kuchiti. I have to take my life serious. Wamaleyi. Bakana khukhwisayo. Bakana khwise. Bakhumanya omusani yesi besi bali khumanyilila ta. Ukundi buchisuyi. Sorry bamasaba, I have to be myself. Watsa khu radio ndwele buchisu wama ne Martin yine nga khuli byenzu ya masaba. Ari umutambi busa. Aloma arifu khuli amapesa munzu ya masaba. Niye naye wanga mwira mukoti. Mwamesa khosi. True, I don't have. But that is my nature. Nga namba omusani uwe kamazima. Anga time we I just hear visitors. Nimbuka isi ilyorera. Ngofuchirira mudini. Wele oli mu accountability. Cecilia Ogwalo watsile. Bandu bakanikhile. But I admired her one thing. The president abemikhale walomela president. I don't want to go into that. But she was a very open lady. Era ni president nga watsiyo. Yes. Walomari she was opposition in Uganda, but worldwide she was marketing Uganda. Mayi Kiiza wa opposition muparliament amenya ari I learned from Cecilia Ogwalo. Khwaba khwatsiye ebulafu eyo, ese natsiye ne lirima lyase. Kadaga. Yaba ekiza. Winnie Winnie Kiiza. Winnie Kiiza. Warura warura. Warura nenga nga bali muparliament batsiye bakananile ebulafu. Eh. And I know she might come back. Eh. Wamuloma ari khuli khutsya we are opposition. Nemulushikho lwesi luli khutsya mukharere ebindu bye Uganda khuswaza President Museveni nekhuswaza Uganda. Winnie Kiiza akanikhile namulwela naba ndi really this was Honorable Cecilia Ogwalo. But what do we learn from that? Sishindu shesi ndeba bamasaba. Era ase I usually tell them yano khumbewo. Wenga who are you? Ukhaotsa ori ndi nomukhasi we kamapesa ndi Ne wose wenani? Who are you? Nabona abandu batambisa ebuchiswi namenya ari nga nikhe khubabolela not on air. Nenga nakhunyolele engubolela ndi ah mister this is not good. Mbabolela bakali nabi. I tell them this is not good. Ba honorable members of parliament I tell them. Honorable wakholele you have scored ano ni buwangafu you have to clear yourself. Nisho shesi mbalombanga bali khukhundechelesya bitsatsaka yano. This is a national broadcast. You are accountable. Ingo. You are accountable to the people. Si bino byesi nyala khuloma this is Martin ari yesu khambona walomwa shisani isho shibi ah ah. I want to be myself surely khulwa shinambiyabiya babandu. Balala baloma bari ifwe khwasomela khu bursaries, nemwasomela khu bursaries mu BCU, why is it that abana bashifuna bursaries mu BCU ta? So wasomela tsingu mbareba ni buchitsi. Senabonabona let me tell you during my lifetime inabira bulayi khutsya mu secondary ta. I was second grade. Nananikhile Mbale High. Umusani abatsakayo headmaster bamulanga tsaka bari nani buli sina wafuchilisa natsa nasoma. The one who mentored me in Mbale High bamulanga bari musakhulu nanu I forget his name nga akhumala khukhafoye ta. Bamulanga bari I forget his name. Musale wase wafukha musale wase. Fana wekure. Nebona aba njesa bichele khukhwama enyondo paka natsa Mbale High nasoma. I'm not sure of how I'm going home. Abakhutayiminga tsilole tse basilikhale khwalindila khwikwapa nelutwela omusilikhale mutwela akhutsukha aba etipa akhutsukha mulugudo. Ya government. So namawo senabumali ningilanga back door. Ningilanga back door. Babana bakhola abandi khutsa mu senior four. Nilamo nakhola interviews tsa senior two nafuchilila. Senior two nonde nambe mu senior two itsie mu three. Because nabumali standard was very high. Nenafuchilila nakhola asho. Natsia nabumali nasomela tsikhu ni buchiti. Namawo nitsa Caltech Academy. Nelikhola tsa kalejaleja mu Kampala. Inatete eyo khulifuluma bari lya Mackay. I don't hide this. Nakhola tsa kalejaleja nasoma HS ningila e Makerere. Nasoma. Nyesi nyola omukhasi wase. And that's how I began life. And I don't feel ashamed basoleli shesi mbabolela mukhininisa ebeyi ta. Basali nga babaye lipesa bari tsosome please go and study. Tsosome. Tsosome. Nari wotsowele sinabona basali babana bamusindikha mu Kampala ari tsosome walya fees. Doesn't graduate. He's not on the list for Wakula graduation. mutsingu bakwara Forgetting that is your future. So kale mulebe wanje ese byesi nyala khukanikha bamasawa. Don't fear me, yitsa khukanikha tsilomo esi unyola wosi, nendya kashifwabi ta. Sali basawo bayinuma balya bilyo bya boil ndi khukhwilaya khuba nga kuka ni kukhu. Greens mutsiwa setsiwamo ta. Nomukhasi wayinuma ari bari mulya tsinyenyi tsindule those are germs. Nenga she gives me and I eat. That's all I can say. Kano ndekhe mukoko wanje, khulusango ni shirebo shesi undeba. Tawe wanyala nabi. Officially omukhasi ese nabukula busa natima ninaye ta. Natsa mubaganda niyanjula. Wela wela lirango lya hafu basi hafu balume. Bangulisa bibindu. Nibo sibaloma bari tsinyanya butungulu ta. Baloma mbo byosi ngotsa khula khubi onyola wakula emap ya Buganda, wakula shifananyi sha kabaka, wakula shifananyi sha omukhasi wewe, wakula ecounty yesi olimo, awo oli mumillion nga tsirano. And then watsia khukhwanjula bakhukhalila bibindu, nese basali banjeta, baloma bari khwakhumanyile oli ne kamapesa bulayi ta. Omanyile you can negotiate. Nayila byesi nayila, omukhasi namukhola official muchurch, era ese impeta yase injenda ninayo. Ewe omukhasi nga okanikha ninase manya ori ndi omukhwalikhe. Oli omukhwalikhe namwe Onyala washusachusa tsimoni tsowo washusa wapokola pokola niyetsa khasa nenga nomanye umanye ori wavene. That is my Musani wavene, umusetsa wavene. Ever since I put it on, I've never removed. Manye ori khukanikha nomusani Umusetsa wavene. Umusetsa wavene. Orio. So that is me. To have a peace of mind. Era basani bebuchisu sembabolele nga umanye ori unyala bakhasi bafura mutwela ta rurayo. Rurayo. You will confuse yourself, you will be stressed. Nizo problems tsesi uli khufuna ebuchisu ni mu Uganda. Orio. Yes. Ate it saves me. Who am I wherever I move in public? Mukoko wanje. Orio. Khwire batsika khurio nga bamasaba. Ingo nayombakha itsi iliyo. Ikampala nayombakha ndi impangisa ta. What, there is a person I want to remember here. Omuchelema mutwela bamulanga bari mukhawa asiche. Afwiye recently khatwela twela. Omulosi yambona lutwela I was very smart. I was putting on my shirt which General Elly Tumwine gave me. General Elly Tumwine weramu omusemo lukosi. I was very smart. Natsila mudabo cabin iyo. Nga wafwile omusakhulu wewe. Wamala wandeba ari papa. Niwe witsekho wano khubona. Because she was my teacher. You are very smart. You look very handsome. Nengo yiyi ikhubona ikhayu barekhakho esi lisusi litukhila. Papa uli nomuchelama namwe. I was challenged. Namao like a madman. I was a man bakhutsia bari khu beach khunywa khukhola shi. Naloma ndi khukhwama shalele kamapesa kesi abimbila tsakayo bari khuchakala. Nibo bamalisa tsimoni. Let me begin a house at home. Ndera omuchelama naye khwakhaba e Kampala. Nikhubakho ingo nayo. She's the one who gave me a direction to do that. Inzu nayombekha endayi busa. Mayi. Natsa nimikha bari ndi khusupportinga omundu kundi during campaigns musale wase bari ndi assistant bari personal assistant. Babandu bambolela lubola. Niyo naloma ari personal assistant. Alikho nishisisile engoye. Orio. Esho nisho shimisa musale wase khalulu. Ingo oli nashi. Nonanikho khwiwanawana mubandu munanikhe khutambisa bamasaba ni bana Uganda. Khutumbusa abandu. Ese nayombakha ingo very good kamatore we are model farmers ni wandayase. Khuli babili we have formed a company we are model farmers. Ni Adia wamumanyile? Atsia lutwela bari bali khutsia mu sub county ye Buchisu inyondo. Bali banyoleleyo omulimi they have identified a farmer there. Batsa khwola engo Adia wakhumanya ari witsile wase ta. She did the coverage wamala ba interviewinga wandayase sendi ino khumbewo nakhumanyakho ta. Wandayase wangupile wamala iya Martin. Ne UBC ulakhumbolela oriena bali khukhwitsa engo ulakhumbolela Olona bali oriena. khukhwitsa. Khali nesimanya khwire khakokho barebe baliakho. Ari nga bamalile interview khumu interviewinga waloma Adia ari but UBC wamanya omundu yesi banga bari Martin Chiwoya. Ari omusani wase namumanya. Asali khano wamwokesa ari inzu yeyewe. We are the model farmers. Era ngupile bamasaba kumulanga nga okana khukhwika bye bulimi, tsimwanyi ukhola orye tsingati, kamatore, you come home. Bandu bamatsa kebulambuliyo they come home nebakhumanya bari witsa wa Martin Chiwoya ta. Ari nimumbonele elala ni yes. Model farmers banyondo sub county. Isese Martin Chiwoya Salongo ni wandayase James Matongo. Khaino mbe ndi nakamewo. Wanyala. Ngasinya bamasaba ta. Ah, ah, ta sunyala wabasinya ta, tsilomo etsi tsesi bakana khuwulila nenga wamukunyakho sindu she khusoma nenga khakhukobolele khulwekhuba khuloma ori wasomela khukhu ni khachiti etso tsingana tse abana bafura bukali lelo bambasa bari nga khwakanikhile khaba khungana khungaya bungaya Omusoleli ukundi. Omundu amubona kenda onaswasaka lusamba lwesi nekhalakho ari iya kale Ari omulebe okundi wanoma ari Martin iwe nga wikomba nga abandu bakhuwulilisa naye amanya luchendo lwesi nabiramo ta. Khukhilemo lufanyuma nga ababolele luchendo lwase. It has not been an easy one. Era indi yano kila I talk freely about papa ni mayi wera abawumuse mulukosi. They played their part. They played their part. Their part and they also playing your part. Yes. Kale iprogram yakendele eryo mwawulile ali nabikali mbo omundu we khuradio papa khukanikha ola khumbuka mara khensile Sinasili. Nenga ikhamukobose akanikhe khubindu byesi alomele byekhusomela khukhu ni buchiti mambo naye akendakho asi tsinyende tsamurumakho Isese tsinyende niwala nabi. Tsinyende etso tsaba mayi. She was a clean lady ni papa. Khwatsowela mutsu tse kamasisye ni kumuyeshe. But we never suffered diggers. Tawe. Kale. Tsinyende tawe. Khakhwakama khuryo khwosa lunakhu ulundi balebe bamasaba iyi program lumasaba to the world ise omwakanisi Dorcas Kimono wele abalinde.